Bartola, chitat qhawarikamusaq. Yo! Bartola, ima kan? Waqpi kaskan Maytachu mikhuy mama? Mayña kamachikunkitaq mikriwan. Bartolachu mapash mapash. Imata? Shapapan nirachimushayki. Upallallam ruwarunki hermanaykita kasuranki pashaper mama. Kamachikuwanmi chapapisllaña pa imantata. Imapaq chapapis kamachinku pashaper sarachata. Qilla qillan Rapakabiyaki. Mama. Manam yanta prendenchu. Manachu rendin? Uhuy uhu. Imatataq yanuchkanki mama? Chuñullatam yanuchkani tayta. Chuñuchatachu? Ah. Ya está bien chuñuchata. Abrigakunayki papaya. Saracha. Sabishki saracha. Saracha. Papá. Sueñukuruni mamacha. Waytakunata marqarayachkani, yawarkunata hapiruchkani, imallapaq imallapaqraq mamacha, bashaber bashaber saracha, ñuqa hankarusayki minaspaymi wallpakunamanpis rakrarachimusaq. Bashaber ima ankachusmi muyusuchkanka saracha saracha mapash mapash sarachalla. Yanqa chay sueñuykiqa kachi papá. Yanqachu? Yanqa. Pero sueñunima. Imanachaqtaq ñuqa sueñuni nispaqa taytamiki mamacha. Bashaber baba. Yanqataqa cuidakurunki ñuqa kaywanpas chikutiparusayki mapash mapash mamacha. Mana papa, mana. Manachu? Mana. Yanqataq mama. Mana papa. Ya bashaber sarachalla. Yanqa rimashka papa. Upallanki Bartola Yanqataña parimachkanki ñuqaqa hermanaywan kakusaqku, kuskayku, maypipas chaypipas kuskayku ñuqayku kakusaqku. Kuskachkanki. Yanqata rimachkanki pa. ¿Sí o no? Kuskan kasaq papá. Ama llakikuychu papá. Ñuqa hermanay pasakuptin waqakusaq. Pero yanqakunawan pay waqachiwachkankiku chay sueñuynikita amam creenaykichu. Hawkachkachkankichu. Ima ankay aparunqa. Chay iskay chaki ankaya. Pero papá, aunque ñuqata anka apawatinpas hermanaychik quedanqa. Achiki, hermanayki danqa bashaber. Ama contestaychu papachata. Imata contestachkanki? Imataq waka hermana llumpaychus kasqa? Ongrusia, pasakuruyta munachpayqa, kunkapim sarurusaq bashaber bashaber. Achata. Tukuy tukuyllani pasakuy. Bashaber saracha, ñuqaqa hankarusaykim. Hinaspaymi haraykamusaq kuchikunaman, wallpakunamanpis. Sarachalla. Payqa riki, ya estoy listo, madora, rutuwachunña, nispachiki nichka. Amaña rabiakuychu papá, rabiakuy. Bashaber bashaber Pero ñuqaqa. kuskallam papaya Asate puñuchkaniku. Bartola chatapas, alkawitachkatim. Atak ima Pi hapiruwan. papachata rabiachkan. Papachata rabiachichkanki. Atindiwaychik. Yanqan pensashkan chaykunata papá. Pero imatam ñuqa mikuchayam kachkanki. Qanripakuptiki pillataqa yachakunqa, pillata Kay atindiwan. Bartola chakachkan paychiki. Bartola Ñuqapas chaqa. acaso pasaspaypas qunqamusaykichik papá manam. Bartola chaqa. Bartola rayachkanmiki. Pacola rayachkan. Matindipayqa. Ya. Tatachalla, papacha imallapaq yawarkunata. Ama chaykunata papay pinsaychu. Manach pinsana. Ama papaya. Chay sueñuykunaqa yanqam chay Ang yanqa, chay sueñuykunaqa ama sueñuytaqa. yanqakunawan rabiachkan. Ang yanqa cha, naptin Yanqa, chay sueñuytakunaq chiste ibachacham. Yanqa. Yanqa chay kasuchkan. Yanqa kasuchkan. Ah, Yanqachu. Imata pasamun? Icha qamkunapas aw pinsachkankichiña warmi imapi. Manam papa. Chay hanaypi laykacha imata qhawachkanki. Manam papa Warmakuna qhawariychu. puñumunaykichik. Hermanaykichik chayna atindiwananchik kuyta ishwanaykichik. Ankataqa kay waraka waraka runa. Ya papay. Aray. Porque seguramente laykachat icha hawapayamuchkanki. Manam. Manachu? Han icha hawapayamuchkanki chancleterachata. Manam papay. Mikuy, papay. Mañana. Papay. Osuya. Perro mamacha. Papay. Bueno, bueno, ya, mi corazón. Ima tutupi aparampita. Ñuqapa mama wardakuchay. Kukaykichu kay papacha kukan tawcha Koy, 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 koy. Ya. Mayta, a ver. Ya, gracias, mama. Mikuy warmakuna Papay, kay qhari warmaykikunami yaqalla upihawan chitakunata Chitakunata. yaqachal daño karamun. Daño karamun. Yaqal daño karan chay vecino rabiakuchkara. Maqay papay chay Oy, warmaykikuna. imatataq han Pacola warma. Han imatataq chay daño kamay purinchkan. Manam. Manachu cuidawaq? Ha? Pukllayam pukllaraniku. Oh, pukllay. Ah, mikuytukunawan pukllakurapa. Pukllayam pukllaraniku ratolla. Hinaspa mana uywarankichikchu seguramente animalta. Kaynin papa chay naqa chay doña Eugenia quejakamun warmakuna ichu chay Oh, saber, basho. chay ovejata. Icha, icha. Manam papay daño karan mikuchkaya. Vas a ver, vas a ver. Kakichuykitapas muyurachisaqmi. Rinrinlawmanmi ñuqaqa. Yanukuspa kay piyachkani qamta rinayki maypi purimun. Saracha. Pukuy Bartola chit. Papa. Paqarinmi mamacha tuta tuta hatinki chay ovejakunata, vacakunata, nas imakuna niya animalninchikpas. Ari, Chaytam papay. hatinki hinaspaykin sumaqllata cuidamunki kanaypi. Ya? Ari, papay. Ari, Ñuqaykum hatisayku. Ima? Ñuqaykum hatisayku. Hatisayku. Hatishinkichik. Ah. Mana ñuqalla warmakuna yanqaña ñuqalla. Joder. Rayutapas manchakamunman warmakunaq paraykunqan paqarinqa. Parakunqachu. Paqarin paraykunqa ñaqmanña inti yaykurun puka puka hina. Paqarin nishuta rayukunam urmamun warmakuna quidanayka. Warmacha. Ñuqalla ñaqrisusaq. Ah, mijo, Maytam qamkunalla. sapallayki hermana rirunki? Sara, ñuqantin yapam sarata, sarita. Warmakuna tiyasqa yanukuspa wasipi. Ah, sanawan Bartolawan risaq papay. Bartolawan risaqku. Papay, puñuychus. Richay. Mama, mama, imata, imata. Bartolawan paqarin risaqku. Imata. Apa risaqku michiq. Ah, michiq. Papaya, awrikpa. Ya, rinki chik chik, michik Ya, chayta. pa. Ya, está bien, está bien. Entonces, chaynaqa, warmachakuna raqracharuychik hinaspaykichik ya pampacha pampa paqaracha pampa pampanga pampanga nispa puñukamuchuk ya. Nisqam natin paqarin riki huk punchawñami día grande. Paykuna qatinanku charki yatapis charki kuspa mikukusunchik. Ya papay, mikukusun. Mikukusunchik. Charki charki kuspanchik. Ya. Ya, ading mama hatirunkichik qamkuna timpanucha hinaspakichik riki animaltaqa sumaqtan cuidaramunkichik timpula samakamunkichik kutikamunkichik manacha qunqayta caminopi lobowanpis tupawaqchik. Ñuqam willasayki papi. Chaymi. Chay lobo rapash nisqanwanpis tupawaqchik vestido de Efraín chaynachawan. Imataq chay loboqpa? Lobo rapash Atuq rapash chikin. rapash chaynachawan yan. Atuqwan. Atuqwan lobo rapash Macha, vestido de atuqtaqa Efraín. ñuqam siperparimusaq. Siperonqachu. Chayta. Mamallay, mam. Ya está bien, mama. Qanqa riki ñam maduraña kanki, ñam allin puqusqaña, mana ñamiki uña wawañachu. Nishasha cuidanañachu. Ah. Cuidakuyta yachanki. Ñuqa cuidakuni papay amaña. Nisqa cuidaku. Preocupakuychu. Yanqat mamacha. Bartolaykimanta preocupakuyqa. Man, Bartolacha kushkam ñuqa wañukunqa. Yanqatañ rimanka tatawya. Ne, Oh, kaynipa Bartolaykita manam mejor am willasaykichu papay rabiakuq. Ya, Bartolacha. Tata manam papi yanqatam pay warmana wawanaykiqa rimachkan. Siguro harita munachkanki. Papay, imata rimapayachkanki? Ya. Manaraq pacha Ama, labay, haqchay. pacha labayllatapas yachachkankichu. Manka labayllatapas. Papas ma warmachakunalla. Ya, está bien, ya. Mikuychik apurnaspa huklla puñumunata. Timpur, temprano sanakuta. Ya papay, ama llakikuychu. Ya está bien. Pay chaymi paymanta preocupakuy. Ya. Ñuqa yuyayniyuqñam kani. Ya, chayna, mikuruchik, mikuruchik. Waqtapakamunata. Portakunayki allintam Bartola, cierto, kaynipa. Mana willasqanichu. Ñuqaqa rimarani hukkunata mam chaytachu. Tumpawachkanki ñuqaman Papay, chaynachkaspayki. Rikchay. Papay, paqarin papachamulla. Ay, man. Sentari, papay. Mamá, mamá, imata. Coño, kamaña. Papachata atiendemuy. Ya está. Mana muyasqanchu. Ah, hilla hilla qan kakunki. Ya, ya, ya. Pero ahora, Ay, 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 ay. Paqarin chip imata apapsin. Mayta baston ninqa. Mamá, puño mucho con yo. Baston ninqa papanchik. Kurkumakita kakurunki. Ay, mamá, mamá. Ay, Jesús. Chaymi que más joven la casa es pay pongo taps alto trabajar papá y tal. Uy, ima chay. Wañukoni. Papacha chaymanta hapimuy. Ya que papá, Rabyachinallayki allin kanki awsaracha. Tukunan yariri que animalninchikkunaman caballopi sillakuykuspa caballonchik kachkan watasqa mishtuña pasakuyña. Ari hermano, qam cierto, chay Sarachatan kanan punchu conquistamunki, yaykupakunanchik kachkan, chayta allin parlamunki hermano. Ari pa kunan richis conquistamos kunan creo que tenemos que ir. Ah, kanan kunan kachkankiri. Papanchipis autorizasqankiñami. Caballonchis papay watasqa. Ah, ya pa, Río pa. Ya. Ya, hermano. Ya, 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 hermano, hermano. Allinta, seguro. Ya. Sí, sí. Caballonchito mikuchimunki pero. Ari pa, ari, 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 hermano. ¡Qué chévere este día hoy! Estos días de conquista, carajo. Saracha, carajo, ahora sí. A ver, a ver, a ver. Ay, día, carajo, vas a llorar y mis brazos, cojado. Ahora sí, con mi caballito, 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 voy a ir, mi caballito. Caballito, inspira, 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 papá. Ahora sí. Entonces, ahora vamos a ir, caballito, a conquistar, a gilear, a gilear. Ahora sí, papá. Ponte de posición, posición para carrera. Sí, carrera es. Espera, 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 espera. Papaya. Papachi. Imaynataq kayta ukuman churana, ha? Kanchit papchunay kapsay imamanta chaymunuspa mamá. Ahora sí. Ya papachi kunan. Ahora sí. Ahora sí, a conquistar. Ya ves. Ah, espera, ay, espera, ay, espera, caballo. Ay. Ahora sí. Vamos, vamos, vamos. Ya, pa. Pa. Guay. Ahora sí, ahora sí. Vamos, caballito, vamos, caballito. A conquistar a Sara. Por acá, por acá. Uy. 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 Gracias, Saracha. Por tu culpa estoy sufriendo hoy. Este carro de dos llantas, cuatro patas, este animal vestía, está que patina en la, en la, en la, en la. ¡Ah, estás bien! ¡Ah, estás bien! Ahora sí. ¡Qué chévere! Vamos, vamos. ¡Tastia! Estoy yendo a conquistar a esa desgraciada. Ay, parakuchkanchus. Ah, paramushkanmi. Eso sí, sí. Tiemponpimi kaskan. Saracha. Sarach pasña. Pa. Chuyawanqa mapas papas mamatita. Apuray papito. Apuray, papá. Ashaway papa, ashaway. Oveja qarqumuchkasqa papay. Mana mamacha. Ñuqantinwan qarqumuchunqa. Qanqa qawqachik. Ano, ovejallatam hatunki mama. Mamichapas ubijachanwan. Ya. Apurata mamacha. Wak ubijam llumpa-llumpay. Naka papay naka Naka kursanchik papi. Nakarch. Atok kanay pima. Alin la mamacha, michimunkichik ha. Bartola hawamunki ka hermanaykita. Yapa. Wiyo wiyo latañam suyñukuchkani waytakunata maraqakuruchkani chaynaqi. Ya. Ame, ya. Yayku ya papacha. Harqunchik Harqunchik, harqunchik, ya. Chay, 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 kichay mama, kichay, kichay. Apura, apura, apura. Panay mama, arang kichay, panay mayta takat Bartola. Panay mama. Chayta wata na. Ya papá. Ya, michiramon kichim sumakta mamacha. Ya, Yang papa. kata, ya. Ya, ya, papa. Ya, ya, ya. Ya, koteris. Tati mang timpo lam sama mungkin mama. Are. Tatang tutakaykamakchi. Ore. Vamos, papá. Ungay tapas chikrik pay. Pasas bangka. Au kachiko kwa mshika. Aber pingsha chay kusha. O machay tatak piro. Basyoy basyoy takmiki. Pingsha min imay chay chay pitak takaram. Napting ko. Pipas hoy ima korong kapas. Inas paksabyo niya karong magtacha. Taytay. Ya está. Ya. Ya, ima pasa con la papacha. Imata taytay. Mejor, mejor. Mejor, mejor. Atir, riri. Ya Yang taytay. kau tak ima tapos ng mangko. Ya Ya, taytay. hinasawa mong. Ya taytay. Kuita mong. Ya taytay. Ya. Ya, Ya, kurrusa taytay. Ya, riri, papacha. Pachi, pachi. Riri. Si hermana, piwapas kachkanqa. Maypi chay saracha kachkan. Si chay saracha jovenkunam katin. Ñuqa maqaparsam qhipiwan sarachataqa. Ñuqa papaypa reemplazanmi kani riki. Imata hawakachachkanki? Yachankiña da. Amalasia papacha hamuruman tincha hudikurunkiqa. Apamuchkan chocolatita. Ima chocolatita, ima chay chocolateqa. ¿Cómo riksinki? Miskiya. Cierto? Añacha. Papacha hamurutinqa. Amacha uyankichu. Y Bartola manchantaq pipas molestasmunki. Enamorasunki. piñachiwan molestan Eh, chay Máximo chaqa. Imata ruwachunkichik? Imata hamurunki? Papacha mandamuwara. Si huk joven kachkan da, a ver, sueñukusqani waytawan yawarta nispa. Yanqani papacha. Yanqatañ papacha riman. Tiene wasipi kamunayki yan papanchik aku akusqanpipas yan iqipa imanmanpas corre papicha. Papachata sapallanta dejaramuranki, no sé. Mana huknin sullkaywan kachkan. Corre, apuray, kuti. Imata yanqa chismoso kanki. Carajo, imanas kutinayta munankichik? Ñuqa papachapas saynami kani. Ñuqa qhari kani, maqaparsayku haytaparsaykichis kanikichita. Papacha yawarkunata sueñukuchin yawar waytakunata hapichkan nini. Chayqa imananta? Ya, te cuento, papacha, toda la vida chaynata sueñakuni, kaynata sueñakuni, papacha. Corre, kuti, papacha imaynaya kachkan, corre. Apuray. Corre, kuti. Mana munanchikalla kakusa. Kurchitata michimuy ya. Total Ima wintu Kamurankichik michiqa. Ima chayna kanku? Cuento hipi kanki. Wintu hipi, wintu corre, pasakuy. Corre, corre, apuray. Qamkunamiki michiq hamurankichik. Kuti, apuray, ham, corre, wak uqata kutichim. Jacintucha, kutichkankiña? Carajo, ñuqa ispakuqmi rishkani. Apuray, watamanyari, apuray. Para, amuchka. Corre, kuti, uy, papachata cuidamunki, katrimanta tuichikaykamutin. Mana munanichu? Kuchpakurwaqta? Ispakuqmi rishkani, ¿entendiste? Jacintucha mapas, kutirunki ma. Corre, kuti, uy. Hamun kurrunka. Ven, sí, kusunki, corriña. Totalmente wak Jacintucha maqta maqta wintuqipiraqya. Corre, apuray. Wak wintuqipi wintuqipi wak Jacintuchaqa totalmente wintuqipi. Papachaman willaykun imatapas. Qampas kayna wintuqipim kanki. Maypi ñuqa wintuqipi karani, pim imatata papachaman willarani? Man ñuqa willanipacha imatapas antes qan. Qan yanqakunata willanki papachaman ñuqa wak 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 payqa kakuchkan qari. Maypi? Cuentistira qampas kanki. Yanqataña rimanki aw. Cuentuqipi. Paypa chaynami kisurkaykipas. Cuentuqipi. Pima yachachiwanku? Upallayña. Ama ñipakunchu, amuqa. Papachata musyaruwatinchik. Oye, amala papachata imatata nisunki maqapi. Apamuchka chocolatita. ¿Chocolatita? Ah? Ya. Chocolatita mapu. Pacha, esa chola ahí está, ay, ay. Ya la viste, ya desgraciada, ahí está, ahí. Papacito lindo, si con esta piedra chiquita le tiro y esa chola me responde con chiquito, quiere decir que me ama, pe. Y si me responde con, ay, caballo, ay, tranquilo, ay. Y si me responde con grande, esa desgraciada no me ama, pe. Diosito lindo, ayúdame pi, a conquistar esa chola. Entre las flores más hermosas, te he conocido, vida mía. Ay, qué bonito es el amor, ay, qué bonito es el querer. Cuando nos amamos de verdad, cuando se quieren de corazón. Ama yanqa molestamunkichu mana allinniña machu. Hasta la basuchapi, tomamasischaray. Ay, piñarajkanki, chay piñarajkanki. Ay, piñarajkanki, chay piñarajkanki. Viajarkuna rumichiwan umata. Cierto, te warakumapi amigaykuna. Condor chachay, los chachay, silvay kapurga. Chuleta. Atatawakchu. Angelito caído del cielo que ha llegado rapidito, mamá. Ay, chola. Kayman pusaramunki papachata hamuruptin sulkanchita. Ñusu baranqa ñuqantinta. ¿Sabes qué, chola? Este caballero, este angelito, este pasñato ha llegado por ti, chola. ¿Sabes qué, mamá? Te he traído una regalito para ti. Ima regalotaraq kay aparamun. Sorpresa, chola. Sorpresa. No mereces. Ima sorpresata chayqa aparamun. Toma, mamá. Ese es cariño del cuñado pasñato. ¿Qué te la parece, chola? Imataq caramelo? No, ni dientes, caramelo es, pe. ¿Sabes qué, Bartolacha? Na, Saracha, chitakunaman ya. Chitakunaman ya. Richkani, chao. Are. Chao, Bartola. Despacio, huñumunki, Bartola. Te vas a cuidar. Demora mucho. ¿Sabes qué, chola? Llegó tu hombre verdadero. Mañeja, pues. ¿Cómo que sonso? Ay, este cholo que tú ves, este pasñato. Te di todo. Ay, capaz ña kakuchkanki. Ya. Ancha griparon. Ay, Saracha. Munaykimanchu qanta? Sara. Ñuqa munaykimanchu. Saracha. Munaykimanchu. Yaw, ama yaqtapamankichu, ha? Sarita. Ya, qam imataq pidichanki? Mamacita linda, desde Lima he venido por ti hoy, chola. Sí, también te he traído mucho cariño. ¿Dónde escribe? Amor eterno. Ah, ya, llulla. Sí, mamá, te lo he comprado también una reloj. Reloj, reloj. Relojcito, relojcito. Relojcito te he traído. Ima chay relojqa? Mamacita linda, de oro puro. Ah, sí. De 120 quilates. Ay, mayma, chay Limapi chayka. Mamá, yo le he hecho así mandar, mamá, especialmente para ti. Ah, sí, Mira, mira para allá. Chola. Yanqa imata, ima relojta aparyanqa. Chola. ¿Qué, Sumaq chaw. ¿Qué te la parece? Imata chay reloj? ¿Tú te la tomas o le doy a tu hermana? Pero hermana chaskisunkimanchu. Ay, chola. Maytaña qan munawankiman, yan qanqa engañawankimanchu. Ima mana kuyasqayki Mana, uyayki mujeriga runan kashanki. Ay, me ha picado, creo. Mira, ¿sabes qué, Saracha? Esto es de oro por chiquilla, chiquilla, chola. Ay, jala ay, desgraciada. Ah, somos que son. Tómala. Esto es tuyo y tú eres mío. Qué chévere, ¿no? Gracias. Somos ¿Qué te parece? Gracias. ¡Ah! Ima pasarun ipalishiyuq kashkanki? Kusikuchkanini, que desgraciada. Ay, no me digas chayta hecho. ¿Sabes qué, chola? Ya te has puesto. Ahora eres media. Media. ¡Carajo! ¡Pita, caeruna! Hermanita, imata. Uy, Ay, ¿qué te pasa? Ya, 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 ay, chibolo, chibolo, cálmate, cálmate, siéntate, papá, vamos a hablar. Vamos a hablar, cholo. Siéntate. Apara, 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 ay, chibolo. Ay, chibolo, ay. Siéntate, chibolo. Ay, dame pecho, la desgraciada. Sí, papacito, tú eres bonito. Piensa, cómodo. Y diga, papacito, pareces Papá Noel. ¿Qué va a hacer tu Papá Noel? Todo, guarda que esto sonso, te puedo ahorcar con esto. Siéntate bien ahí como mi cuñado. ¿Cuál es tu cuñado? Guau. Ay, desgraciado, ay, ¿qué cosa haces con el sonso? ¡Ey, conmigo, pe! ¡King Kong! King Kong, cójate, King Kong, te vas a coger. Ya, mira, escúchame, hoy, chibolo. ¿Qué cosa? ¿Le vas a avisar a tu papá? Yo le voy a avisar. Te he traído cositas riquitas, cojado. A ver, esas cositas ricas, ¿qué cosa? Mira, primeramente, digo, chibolo, yo tengo muchas cosas. ¿Qué cosas? A ver. Tengo bicicleta para ti guardado en Lema. ¿En Lema? Sí, cojado. Y no solamente eso. No me vas a comprar tú con bicicleta. Te he comprado también, papacito lindo, zapato, pulo, camisa, todo te he comprado. Esta coja esa, ¿qué cosa es, ay? Esta cojita es mi chullo. Papacito lindo, te he traído una cosita requeta, ay. ¿Qué cosita? Te vas a sorprender, loco. A ver. Cierra tu vista. Hice cerrar. Cierras uno y extiende tu mano. Quita, papacito lindo, cholo y pasñato ha traído esto. Recíbelo. ¡Qué rico! Caramelito. ¿No vas a avisar a tu papá? Ya, no voy a avisar. Si la avisas, te mato a los dos. ¿A quiénes? A mucho, con mucho cariño. Digo, papá, has escuchado mal. ¿Por qué? Papacito, yo los quiero mucho, entonces, de esta cocinada, de esta sonza, les quiero sacar adelante. Escucha, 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 escucha por acá, escucha. Tengo carro. ¿Carro? Tengo casa. ¿Casa? Tengo muchas cosas. ¿Muchas cosas? Y le regaló a tu hermana un reloj de oro. Dice, tiene muchas cosas, seguro tiene muchas mujeres. Desgraciado, ay, ¿qué te pasa, ay? No tengo nada, solamente a tu hermana la quiero demasiado. Aunque ella se hace la difícil, esta chola desgraciada, pero la quiero. ¿Me quieres? No, desprecio, la amo, pico. Ama chaynayki corazonmantam sufrichkan tanto chuta enamorarqun ñuqamanta. ¿Ya viste? ¿Ves? ¿Ves? ¿Ves, cojado? Entonces, por eso, papacito lindo, a tu hermana también le regaló un reloj de oro de 100,000. Qué chévere, ¿sí o no? Chaynaqa ¿Qué te la parece, Chol? ¿Qué te la parece, Ya. Chaynaqa pasakusaña, parlankichik. Sí, ándate nomás. Espero que te mueras abajo. Digo, papacito, vas a llegar rápido, ¿ah? Ya. Sí, papá, date vueltas y mátate. Digo, papacito, anda, llega con cuidado. Chao, papacito. Chao. Chao, chao. Ahora, chola. Ima. Tenemos todo el campo solo. ¿Eh? Ima. Qharichu kachkanki. Manachus. Chiquitengo. Ya, ya. Ahora me vas a conocer. Mamacita linda. ¿Y estás preparada? Claro. ¿Segura? Y dime una cosa, ¿no estás con otro más? Mana. Dime la verdad. Mana. Mírame las hojas. Mana. Kachuqa. Mana chikan. Qallata kuyaykiqa. La voy a joselar a esta desgraciada. Ah, este decía que este espacio, este campo es solo de nosotros. Claro. Por tanto, mírame. Acércate un poco más. Un poquito más. Y mamá. Ay, chola, no me trátame bien, ¿ah? Mira, acércate, chola. Ima. Acércate. Imata. Vas a saber que hizo un beso. Ven acá, ay, chola. Déjate, ay. Déjate, tu hermano no va a llegar todavía. Ese tu hermano espero que muera adentro. Vas a ser papá, yo seré mamá. Somos dos amores, qué lindo es el cariño. Somos dos amores, que viva el Imatataq ruwachkanki Saracha kaypi? Atutaqa kay qhariwan imatataq ruwachkanki? Tápate. Kay sombreroykita suwichirachin mana punchaw pachapi atutallaw kayta ruwankichik Tápate, qamkunaqa. tápate. Te he dicho que tu hermana iba a llegar. Atatallawya. Suchuy hermanayta imataq hapinki suchuy kay lawman uy. Oh. Totalmente, totalmente. Chaynañaq kan pinqayta urqun familiata. Mamacita linda y... Punchaw pacha huklapi tutapi chayta ruwamuychik. Ay. Eso era cariñito nomás, hoy. ¿Cuál cariñito? Sí, mamá, estamos jugando así, en coche, coche, así nomás. Sí, señor hawaruchkaykichik chaypi iskaymi abrazanakuchkaqta. Corre, pasa ya, papá, problema te Oh, entonces dímelo mi caramelo. Corre, corre, carameloyki maypiñachikpi. Entonces, ¿no quieres otro caramelito más? Corre, ya, pasa, pasa. Otro caramelito más. Kay punchaw pachapiraq kayta ruwanki atutallaw imata kay runa llumpa llumpaytaña hermanayta. Qampas dejakunki aw atatallaw. Ay, chola. Corpas manañam munaniñachu carameloykita Ay, chola. mana ma. Cor, cor, pasak, pasakuy. Mal pasakuy. Pasakuy. Corre, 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 corre. Willamuy, papachama, willamuy. Mana, willamusaqma, willamusaqma papachaman. Atatalla, willamusaqma papachaman. Corre, corre. Willamusaqma, willam chaypim Fuera. kutikunki. Desgraciada. Espero que tú también te mueras igual que tu hermano. Desgraciada. ¿Acaso, acaso es otra cosa? ¿Qué cosa? Fíjate cómo dice esto. Ah, escúchame, escucha. No te estoy mintiendo. Te estoy... Mira, mira, Saracha, ¿sabes qué? ¿Cómo te... Escúchate. Escucha, desgraciada. Ya. Así se siente mejor. ¿Sabes qué? Mañana, mañana en la noche, quiero que tú seas mella. Por tanto, voy a hacer yaykupaco a tu papá y anciano. Digo, a ese tu papá. Anciano guapito, papayta. Pero anciano es, pe. Anciano manam papayqa, joven. Entonces, ¿qué dices, Chala? ¿La aceptas? ¿La aceptas? ¿La aceptas? La aceptado, la aceptado, la aceptado. Esta chola me ha aceptado. Tío, me ha aceptado. ¿Qué cosa? Y si Bartolacha desgraciado, ay, se lo ha tragado todo mi caramelo y Conchuta todavía regresa y dice, ¿qué están haciendo? ¿Qué están haciendo? Eso es puro amor, ¿sí o no? Amor esto. Me quieres, ¿sí o no? Sí, mamá, te quiero. Te quiero. Pero, ay, Eso es cariñito, mi mamá, me tienes que abrazar, pechola. Pero gordo estás. ¿Gordo? Mamá, y comer ceviche, pe. Pero volteate, pe. Ay, estás ahorcando, pe. Me quieres matar, ya creo. ¡Ah, tío! Oh, ¿qué tal, pasñato? ¿Qué tal, tío? ¡Sarachamo liranco! ¡Guau, clase tío! ¡Oh, ya te canes, tío! Más bien, tío, invitamos a tío. Pajan y ya pasan, tío, Saracham, tío. Ya. Familia con tan tío. Ya, pasñato. Pam, pam, cascan, tío, tía. Ya, ah, gracioso. Ya, ya, un garis que tío. Haré por sachi. Ya, pasñato. Chao, tío. Papaya, papaya, papaya. Panchacho, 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 panchacho. Bésame. Papaya. Bartolocho. Papaya, upalala, upalala. Na, Sarach puñuchka, upalala, justo misaiki. Papaya. Niwak sarachaykim. Characho. Hayna punchawmi, ñuqayku michimuraniku hanaypi. Hinaptinmi wak sarachayki huk qhariwan kakuchkara. Kakuchkaraku imatay rimakurakupas. Hinatin ñuqata yanqa tumpawan kaypi. Ñuqata kaya papaya. Papaya. Siempre ñuqata niwanki sarachaykita qhawarinki-paschu. Ñuqallata ñuqallata imapipas. Chaymiki willachkayki. Huk qhariwanmi wak sarachayki rimakun. Huk qhari limeño tukuqwanraqmi. Limeño tukuq. Huk qhariwan. Chay runa mana ñuqata nawanchu. Manachu. Mana mana. Ama pero willankichu ñuqa nisqayta papaya. Sino wak sarachayki nakuruwan. Ya papaya, chayllata willamurayku. Puñukusunña papaya. Puñukami. Ya papaya. Charachaya. Charachaya. Characha. Bartola richachimu chay charachata. Saracha papacha hayamusuchkanki. Hataririnki. Mikuychata mikuchisaq añachata qusaq. Pasamuchun Saracha. Sara. Hatari. Ami mama. Kuri. Are papa. Ami mama ham. Kuri imapaq hayasuchkanki. Ñuqa puñukusaq. Papay. Mama, tía kuchacha pamacha. Ay, Dios. Mama. Ema, papa, em tuta kantea puño kamaqñanchik. Manam puño atinichu mama. Ay. Chiri kamaqñan papi. Rabiasqam kachkan mamacha. Characha. Coño me choco. Ema, nasqa. Mama, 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 Calma, que manan papá, y mata todo el pita rabia rachimusunki. Ovejata ñuramutin? Wirashata uykuway papaya. Warmakuna dañurachimutin hamurun vecino. Aray, warmakuna dañurachimutin. Hintinqa imas waqachkanki papay. Sharachas, sharachas huk ringo maqtawan. Puraminti pesakuyta munakun. Tiyakuchkansi sharacha. Mana pitani. Pim, pim, pim. Willa, willa, Papay. Willa, way, mama. Pitani. Ha? Pita, mana. Rikumuyki, ñawiwan, larga vista ñawiwan, karullamanta rikumuyki. Han parlakunki pim chay qari, willaway, manaraq ashuta ruchkati. Rodilla, mamacha. ¿Qué tal, llora? ¿Qué tal? Manam, ñuqaqa parlanichu, piwanpas manam puñum. Nisparaq, ñawinpas paqaratiyasqa, payqa rikaw sharurasaka, rodilla. Hunquray chaychapi, kaychallapi. Chaychallapi hunquray, waknaman hawaspa. Waklawchaman haway. Ahora cha. Ama papay. Ya, willaway entonces, willaway, willaway, apuray mama. Ya, tumpo wakna chamang. Ya, asutinay pakina. Papay, ama mama. Ya, willaway pero apuray. Ah, Imututaka ako kay tarawawag. Narakay kita kaya saracha. Imamandam niyo ko alta chiray. Uwinchi ko na peskara, chupa sapa ko na. Imatawal ta chiray, saracha manakar. Triko chuwalta syorak, chunyo chuwalta syorak. Kuchinchik pa chuwak. Imatawal mawak. Niway pim chay kare. Manarak po kuya para chikati. Pim! ukrunam. Apitak chay ukruna. Pasña tumsutisqa. Riqsisqa runapa churinmi kasqa papay. Ang pasnya to Aurelio. Ah, Isora. Pasnya to Aurelio ang ang Ricky. Inas pa iki yung kataka. Wakachiwangki. Para cho papay, ama waka. para karbiya kuha pa siya kariro ibang babancho. Ama waka. Ay, ba't ako? Inapting ka. Sikap ta kuya siyong imay na chay kare. Papaya. Karo yuqsi. Karayo. Kasya karong. Nis kasqa. Karunwan hamun kami chisayta. Kaq wasipas kan nin. Iskay kimsa kimsa pisuyuqñas wasin papay. Wasipas ka. Manami papay kayna wasipi tiyanchik. Wasipas ka. Kayna kan wasinchikpas. Papaya, paywan kasarakuspayqa costaman pasakusun wasinchik kanqa. Ciudarman. Ka, ah, karunchikpas chaylla Karunchik. purikunki mana kayna usta. Hinaptin ko, karon chikaptin niyo hapis manikatik siya Titi, pasasiway, nispalak. Nisqa papa. Nisqa papay. Manam Manam pero ñuqam puntataqa manam munarqanichu. Manachu, Hinaptinmi niwan karuymi kan wasiy kan nispa. nincho. Ah, hinaspapas huk simpático kasqa papay. Simpático. Ajá. Hinaptin. Tatanaw hinaptin ko. Ichakach kong pani imang. Ima? Panichang. Qampa? Papay, pero paninqa Ang situar mo. Ah. Chay papay. Hinaptin, chay, asip tarangki. Chaymi papay asiptarurani kayna. Oh no, no, mama, ito si pobre siya man to, korkorowang ko. Sí, papay. Tula, mama, tula, korkorowang. Pobre siya. Wakmanya Gracias, ma'am. Wakpiqa arrusllata, fitisllata mikukusun kay. Arrosta, Pusralla. Colchón wakpiqa, Ojo, colchonpi puñukun. Colchón, mana. Jaralla kaypiqa. Ay, mama, tala, hinaptin ka. Salvaruang kita. Ah, Ay, gracias, mamá. Gracias, mamá. Gracias, papay, gracias. Eh, matapok. Eh, matapok. Kita lisura. Eh, matapok. Eh, matapok. Kita lisura. Kita lisura. Warma ko na. Pero iba tama pa ka. Kita lisura. Payo ka rin. Simpatikong ka siya. Karuyo ka siya. Interesada. Paya interesada. Sara tama pa siya. Mapa siya. Chala ka siya. Chala ka siya. Ako na warma ko na. Ako na pa siguro China lang sikawang kiti. Chalay ka siya. Takatikus mo. Manam papay. Ya, ya, corre, chico, puño muy chico. Warma ko na. Corre, apuray. Corre. Warma siya pa siya. Mamá. Willasaykiman. Ñuqachu willaraniqa. Pero imapaqmi ari willaranima. Imapaqmi qam kakunki chay runawan. Pero imapaqmi willaykurankiqa. Imapaq papachata rabiachinki qam llumpay llumpayta. Kunan qammi yanunki. Sapay punchu. Ama hermana pasakuychu, ama pasakuychu hermana. Mikuchiwanqaku pasakuptiki. Qamkunataqa posasayki limani. Ama waq. Ñuqapas hermanayki miki kani, manachu pusawanki ñuqatapas. Yanunki kaypi. Sichu ñuqa puñukunki, sichu ñuqa ripukunki. Kuyasqallay mamallaycha, kuyasqallay wawaykunacha, waqallastin purichkanqa, llakillastin purichkanqa. Kay vecino wasinta hinaspanchik Parapas chayaykamunqa minaptin hukmanchik kasunchik imanasunchikma. Imasun Mateo, para para chaynam chaynam chayri. Allinlla hamunkichik. Animachakuykunkichikmi qamkunapas ñuqamanpas kupachaychikta quykuwankichik hinaptin animasqacham ya manchayqa riki. Kaychapi kaychapi Manmi. animachakusunchik. Ari. Mana chayqa manami allinchu paykunaqa tomakuchkanchik traguta hinaspa ñuqanchiktaqa imatay niwasun. Tawasurachta imataraq contestamasunqa. Ya tío, salud. Tomaykuya tayta Wayra. Kukachaytaraq qhawaykusaq de repente rechazaramasunpas. Chuqachaykuya, chuqachayku tío, chuqachayku. Tomaykunkiya. Qanwanmi rikusqa yaykusunchik. Ari tío. Hukman hinalla kachkan. Hukmanchu, pero piqamsuñam tío, ima apamunanchikña ima. Amam qamkuna lukyankichikchu ñuqata qaqchawanqa antimaqwanqapas hinaptinqa amam imatapas contestakusunchikchu porque chaynami chaymi chay warmi churiyuqpas riki rimakuyllapipas warmi churiyuqqa riki piñakunku llumpaytam. Ah, sí, pues tío, chayta yachanchikñam chaynam chaynam riki tío. Si ñuqanchik contestakuptinchikqa mana quwaptinchikqa riki manam allichuanchu. Ari chaynam kanqa yanapamuwankichikmi qamkunapas. Ñuqapas tapumusun hinaptin yuyaychimsaykim. Ari yachimuwan qampas yachimanki imaynatas vencesunchikmi. Ah, imaynatas apananchik kunan. Pasunmi. Ñam punkunpiña kanchik. Seguramente. Caminopiña kachkanchik tío, imatama kusqa rinanchik. Ñaqa tapuptinchik jovenpas chiqaptan parlaranikuña ninmi. Chaymi ñuqapas chaywan confianza richkani. Joventapas kallpanchananchikmi hinaptinmi chay paypas amaña imaynatapas logramunanmi paypas. Ichaqa achkasuchik suyawachkanchik imanasunchik. Imanasunwan tío. Imanasunmi chaynami ayku Pero papanwanqa huk vista parlarani. Ah, tío. Hintinmi allinllata contestawara. Ah, ya, ya, tío. Aku chaykunchik ña pasunchik ña, bueno. Yaykursunchik. Yaykusunchik tío, imas. Puñuchkasqaku. Tutañami kachkan aw. Llapachatan tocaykusunchik. Imata ninki? Hamuchkanikum tayta. Imatam ninki tayta? Bendito alabado papay. Adonai presena. Bendito alabado papay punkullaykitaya kichaykuwayku. Imatama ninki? Ari ñuqayku hamuchkaniku ñamiki yacharankiña kay warmakuna compromiso kasqanta chaymanmi parlayku hamuchkaniku. Bendito, alabado Señor. Adonai presena. Imamanta hamuchkankichik? Ari ñuqaykum hamuchkaniku kay camino hamusqaykum hamusqaykupim kimsa caminota hamuraniku hinaptinmi chawpi kaqta hamuptiyku kay camino kaypi tukurun anchaymi ñuqayku kaypi asuykamuchkaykiku papay chaskiykuwaykuya. Pitaq piwantaq tupamurqanki? Ari tupamurqanim caminopi huk señorwan hinaptinmi kayta riychik kay camino chawpi caminota niptin pasamuniku chayta hinaptinmi kaypi tukurun chay camino Piman hinaptinmi mandamusurankichik pitaq chay piwanpas tupamurankichik algún runawan imayta? Ari huk huk runamasinchikwanmi tupamuraniku chaymi pay dirigimuraku. Chakunawan taytalla amuychu. Tapuykuchik ari qamkuna yanqatachus chaytaq pantaramunchikman. Pero kichaykuwaykuya parlaykusunchik chay ukupiña chikchiqapta. Tapukaykamayra, tapukaykamayra. Kuki, kuki, imapas hamunman tuta uraqa. Kichaykuchik yarichik. Kichaykamanchik. Bendito alabado papay. Ari ñuqaykum listamuchkaykiku chaskiyku. Borracho manchay. Borracho. Ay, Bola, ¿cómo te bendito, alabado, bendito, alabado? Ima maskaqtaq hamuchkankichik qamkuna? Ari makikipim kaniku qaqchawaykupas ari ñuqayku hamuchkaniku huk ambarina o rabilina wayta panchichiqmi. Pitaq algún maypitaq tupamurankichik hinaptin imaynatataq nimusurankichik tupasqaykichik? Ari tupamuraniku caminopi hinaptin dirigimaraku kayman chaymi chay camino chawpi kaqtam rinkichik nisnaptinku pasamuraniku inti kaypi tukurun. Mayqantama ninkichikqa, señor? Pitaq Rabilina, Rabilina, Rabilina wayta panchichiqmi ñuqayku hamurani. Yachankichu imaynataq señor chay wayta barquyta qam. Bueno, Pitaq mandamusuranki kay hogarman? Ari hamusqaykupim tupamuraniku huk señorwan hinaptinmi chawpi kaq kay caminota dirigimaptinku ay kay casa sombraykiman hamuniku qamrik papan kanki achaymi ñuqata maskaykamuwan como qanwan parlaykunaypaq hinaptinmi kay casa sombraykiman chayamuspay parlaykuchkanchik. Papay mayqan caminotataq hamurqanki imaraykutaq hamurqanki kay hogarniyman? Ari hamusqaykupim tupaykamurqaniku huk señorwan hinaptinmi dirigimuwaraku kay chawpi caminotam rinki hinaspaykim chaypi qam panchichimunki Rabilina waytata nispa. Hinaptinmi ari ñuqayku hamuniku kay casa sombraykiman qanwan parlaykuq. Pitaq mandamusuranki papá? Huk señormi. Imam chay señorpa sutinqa, señor? Ari mamá manam chay señorqa sutinta mana riqsiykunichu yachaykunichu astawanqa tupaykamuraniku hamusqaykupi. Ari hinaptinmi hamuchkaptiyku kimsa camino camino hamusqa hinaptin chay chawpi kaqta mandamuwaptinku ari chayamuniku kay casa sombraykiman qanwan parlaykuq papá. Ari makikipim kaniku pampachaykuwaspaykiku ari kay jovenpa qampa churiki Compromiso kasqa hinaptin parlaykuq arreglaykuq hamuniku. Pero papay chay tupamusqayki manusaq sutinta rimay papá. Imata sutin? Pampachaykuway ariki chay sutintaqa mana ñuqa tapuykamurqanichu astawanqa dirigimuwaraku. Pitaq dirigimusuranki papá? Qanman dirigimuwaraku kay wasiman. Pim dirigimusuranki papá? Bueno, ñuqa kikinpuni taytata mañakuspaykum hamurqaniku hinaptinmi ari caminopi rikuriykuwarqaku huk runamasinchik chaymi kay casa sombraykiman chayamuniku chay camino pusaykamuptinku. Pero papá panchikanki qam hukqa pitaq imata sutin chay dirigimusunaykipa? Bueno, kaytaqa laruta rimasun kikinpuni Diosta mañakuspayki kikinpuni Diosmi bendigimuwaraku kay casa sombraykiman. Chaymi Gabrielina wayta panchichiq ñuqaykuqa hamuniku. Mejor papá kutiriykuwarqachu mama allintachu papá kayta rimaykuchanki. Ciertamente decisión wayta parqunan decisión wanchu kay señor hamun icha yanqa llullawanchu kay uraqa a ver tayta mamakuna. Manam papá ñuqaykuqa chiqapwanmi hamuniku manam ñuqaykuqa burlakuspachu astawanqa tapuykusunchik yariki wawaykita y kay joventapas tapuykusunchik hinaspanchik yariki arreglaykusunchik. Bueno, papá, riki hawachapiña riki riki parlasun sumaqta riki. Tayta mamakuna, tanto qharimanta warmimanta, hawalawmaya lluqsiykuspanchik, ciertamente ta ok, parlaykamusunchik riki. Tayta mamakuna, tanto warmimanta qharimanta, imanaspapas imanasuma, chayna kaqllanpik tayta mamapas kanchik riki. Entonces, qamkunapa nisqaykichik kachun ñuqaqa chaskiykuchkaykichikmi. Entonces, hawamari lluqsiykusunchik, hawapiña akuykusunchik, parlaykusunchik.